ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa laeʻai, a me nā mea hanohano, ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou laeʻai, e hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna laeʻai, ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai laeʻai, me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai laeʻai, me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa laeʻai, a me nā mea hanohano, ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou laeʻai, e hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna laeʻai, ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai laeʻai, me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai laeʻai, me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. ʻAe, aloha nō kākou a pau nā hoa aloha o ka ʻōlelo Hawaiʻi e ana pua laha ʻole o ka ʻāina nei a puni, i ʻike ʻia ai ka nani o ka lā i ka lā, ʻo ia hoʻi i ka wena ʻula o ka lā o ka wanaʻao ma Kumukahi, i ka lā kū i ka lolo i ka piko ʻolu o Lānaʻi Hale, a i ke aʻiaʻi o ka lā kau i Kauaʻi, a i ka mōlehulehu o ka lana poʻo o Niʻihau. Auē ka nani auē. Eia lā kākou, a ua hiki mai ka Lāpule, ʻo Puakea kēia. ʻO au nō kēia ʻo Hauʻoli. A aloha mai kākou, ʻo au na Keo Tuti. E a, a ua piha ka hale kēia ahiahi, ʻeā? Piha nō, piha kuhi nō. Mea mai ka poʻe o ka pāmū hiki ke hoʻolauleʻa ʻia nei i kēia ahiahi. Ua lawa. Hoʻolauleʻa mau ʻia. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻO ia hoʻi. E lā, well, aia kekahi mau kumu e hoʻolauleʻa ai i kēia ahiahi, ʻeā? Ua ʻike ʻoe i ka nūhou pili ana i nā kula kaiapuni, ʻeā? Hiki paha ke wehewehe mai ka lehulehu? Ua hele ʻoe? Hauʻoli? ʻAʻole, ʻaʻole au i hele i kēlā hālāwai. Ua lohe wale ma ka nūhou. Ua, ua. Hauʻoli. Kipa wau. ʻAe, ua hele kino ʻoe, Ua hele kino wau a piha kuʻi nō hoʻi kēlā lumi. ʻAʻohe hakahaka ʻo ia ke kumu haʻalele wau. A, he maikaʻi pono e wehewehe ʻo kēia ka hālāwai o nā, he aha lā, kēlā luna o ka papa hoʻonaʻauao. E, ʻEā. E hoʻo, e hāpai ʻia ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ma nā kaiapuni mai ka papa, he aha, mālaaʻo a i ka papa 12 ma ke kula kiʻekiʻe. A ua ʻāpono ʻia e holomua, ʻae, a i ka 12 ma nā wahi ʻelua, ʻeā, e malia mai pakele aku ʻoe. A laki nō kēia ʻāpono ʻia ʻana mai no ka mea nui ana nā kumu paha. Kēia poʻe i kipa ana i kēia pō. ʻAe, he poʻe kumu paha kēia. Poʻe kumu. Lilo paha. Poʻe kumu ana lākou. ʻAe, ʻae. Ea lā. ʻEā. A, a ua ʻāpono ʻia nā kula kiʻekiʻe ʻelua, ʻeā? Hoʻokahi no Hawaiʻi, hoʻokahi no Oʻahu nei. ʻO ia? ʻAe, ʻo ia ka ʻōlelo. Ua heluhelu wale au, ʻaʻole au i ʻike maka, ʻaʻole wau i hele kino aku. Eia naʻe ua, he, he aha lā, he ʻike hoʻolohe wale nō koʻu kēia ʻano. Wahi a ka nūpepa, ua kuhi ʻia ke kumu kūʻai o kēia papahana ma ka 29 miliona kālā, eia naʻe ua ʻāpono ʻia e ka Papa Hoʻonaʻauao me ka he hōʻole ʻole, ʻaʻohe mea i hōʻole aku. Ua ʻaelike lākou a pau he waiwai kēia. Yeah. Maikaʻi. Pono. He pono, e. Yeah. Mamake wau ʻōlelo, ua hālāwai au me kahi hoa, ua, ua ʻai like mākou i ka ʻaina ahiahi kēlā lā aku nei. And kēia hoa, he Hawaiʻi ʻo ia, hapa, hapa iki, a noho ʻo ia ma Kaleponi. A lohe ʻo ia i kēia nūhou pili ana i nā kula kaiapuni. And nuku, nuku ʻo ia iaʻu. ʻAʻole loa ʻo ia ʻāpono i kēia manaʻo o ke kula kaiapuni. ʻŌlelo ʻo ia, pehea e puka ana kēia poʻe kamaliʻi me ka ʻike ʻole i ka ʻōlelo haole, e hemahema ana lākou, ʻaʻole loaʻa ana ka, ka hana a pēlā aku, pēlā aku. A ua piʻi ka wela ma waena o māua, ua hoʻopaʻapaʻa nui. A i ka hopena, ua ʻōlelo wau iā ia, Eia lā ʻoe e walaʻau mai nei i kekahi mea i ʻike ʻole ʻia e ʻoe, ʻaʻole ʻoe i ʻike maka a lohe pepeiao, ʻaʻole ʻoe i hele kino aku i kēlā poʻe kumu, kēlā poʻe kamaliʻi, ʻaʻole ʻoe i nīele aku i nā nīnau, a ʻaʻohe ou ʻike e pili ana i kēia. ʻŌlelo ʻoe e hemahema ana kā lākou ʻōlelo haole, eia naʻe, ʻaʻole hoʻi ʻoe i lohe i kā lākou ʻōlelo haole. Hueko hoʻi lākou, kēia poʻe kamaliʻi ma nā ʻōlelo ʻelua. No ka mea, kaiapuni lākou ma ka ʻōlelo haole ma waho o ke kula, ʻeā. Ma ka ʻohana, ma ke kīwī, ma ka, ʻeā, ma ke alanui. ʻAʻohe oʻu ʻike i kahi kamaliʻi hiki ʻole ke ʻōlelo ma ka ʻōlelo haole. Eia naʻe, ʻaʻapo lākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi, pālua ka ʻike, a nui aʻe. I ka hopena ua ʻae ʻo ia koʻu manaʻo he, he nele hoʻi kona i ka ʻike, he manaʻo wale kēia a he hopohopo. Noʻonoʻo ʻo ia e pili ana i ka poʻe Pākē e hele mai ana i ka 20 paha o ko lākou makahiki, a hemahema kā lākou ʻōlelo haole. ʻŌlelo, ʻaʻole kēia poʻe kamaliʻi e hiki wale ana i kēia manawa, i ka manawa makua. He kupa hoʻi lākou i ka ʻāina nei. Oh, mea ia e, he aha lā, e hoʻonā i ka hopohopo o kēlā ʻano. And, he aha lā, hoʻoulu i ka hauʻoli wale nō. Koe naʻe e ʻike kākou, he hana nui i koa, ʻeā. ʻĀpono ʻia ke kālā paha. ʻAʻole paha e ʻāpono ʻia ana. Koe naʻe ka haku ʻana i nā puke, ka hoʻomākaukau ʻana i nā pono papa, he hana koʻikoʻi. Mahalo ke Akua, ʻaʻole na kākou ʻekolu, a loaʻa kahi poʻe, loaʻa ka poʻe hana e nui. Ua hiki mai kekahi hoa hana no ia kumuhana hoʻokahi kēia ahiahi. He leo kamaʻāina kēia i kekahi o ka poʻe hoʻolohe. Hiki paha ke hoʻolauna i ka ke kumu o ka hoa kipa kēia ahiahi, ʻo ia hoʻi ʻo ʻIlialoha Quick, ʻo kapa ʻia e kāna poʻe haumāna ʻo Wikiwiki Wahine. He inoa kapakapa kēlā nou, ʻeā. E hiki mai ʻoe, hiki mai. ʻAe, ʻae, ʻano hiki ia ke huki iho. Aloha mai e nā hoa ʻōlelo makuahine. E aloha. Nui koʻu hauʻoli i ka lawe ʻana mai o nā haumāna o ke kula ʻo Kamehameha, a mamake wau e aloha i nā kumu, nā kumu ʻē aʻe ʻo Kalaʻiokamanu Honda a me Kawika Air, a me Keʻala Kwan, Keola Wong, a ʻo ʻAiʻipolani, a me nā haumāna a pau. A mamake mākou e aloha i nā kumu a me nā haumāna ʻōlelo Hawaiʻi i ka pae ʻāina nei o Hawaiʻi. ʻEā, a he nui ʻino lākou, ʻeā. ʻAʻole hiki ke helu papa ma ka inoa. ʻE. Akā, hele paha lākou i ʻaneʻi, a and hiki nō iā ʻoe e Puakea ke launa. ʻAe, hoʻolauna iā lākou pākahi. Nā haumāna pākahi paha. Ma mua o ko lākou hiki ʻana mai, Hiki paha iā ʻoe ke pane i kekahi mau wahi nīnau liʻiliʻi pili ana i nā kula. Oh, oh, ʻae. ʻO ʻoe hoʻi, pili ana i nā kula ʻo Kamehameha. Oh, ʻae. No ka mea, ua helu papa iho nei ʻoe i nā inoa ʻelima. ʻEono ʻoukou kumu. ʻEono kumu, ʻae. I lako o Kamehameha, Mai ka papa ʻehiku a i ka papa 12. Maikaʻi. A pehea inā komo kahi haumāna i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ma ka papa ʻehiku, hiki ke hoʻomau aku no ʻeono makahiki? Akā, akā, ʻaʻole kēia manawa ʻehā. Kēia makahiki, a kekahi manawa ʻelima paha. ʻO ia, ma hope o ka, ka hoʻopau ʻana i ka makahiki ʻehā, hoʻomau ma kahi ʻano. Hiki ke hoʻomau, ʻae. Akā, ʻaʻole ʻike pono mākou i kēia manawa. ʻEā. Pono nō e kūkākūkā, e, e pili ana. ʻAe, ke hiki aku lākou i kēlā uapo, e kāʻalo ana. ʻO ia lā. Hiki paha ke hana i kekahi papahana me ka Pūnana Leo, ma kai iho o ka Pūnana Leo o nā kula, a hana ka poʻe haumāna holomua ma laila i mau aku ai ka, ka holomua a lākou. He manaʻo ia. ʻAe, he manaʻo maikaʻi. Kahi mea, ʻo ia manawa, aia paha kahi papa kaiapuni ma Kamehameha, ʻaʻole, ʻaʻole kākou ʻike i kēia manawa. ʻOia paha, ʻoia paha. ʻEhia haumāna ʻōlelo Hawaiʻi ma nā kula o Kamehameha? Oh, kokoke i 700 paha. E kapalulu ka puʻuwai ke lohe mau. Kokoke i 700, ʻae. ʻAe. A hoʻokahi papa makahiki ʻehā me 20 haumāna. A e ʻehā papa makahiki ʻelu, ʻekolu me kokoke i haneli haumāna. ʻAuē, hae He nui ʻino nā papa makahiki ʻekahi me ka makahiki ʻelua. ʻEā. ʻAe. Ka hapa nui o nā haumāna i hele mai i kēia ahiahi, mai ka makahiki mua, makahiki ʻelua. Hoʻokahi mai ka makahiki ʻekahi ʻo Tatari. ʻEā. A ʻelua mai ka makahiki ʻelua, and e hoʻokahi makahiki ʻekolu, hoʻokahi makahiki ʻehā. Ah, okay. Well, koe aku ia i ka launa ʻana mai, ʻeā, hiki ke hoʻolauna. Mahalo, mahalo iā ʻoe ka lawe ʻana mai iā lākou. Hmm, nui koʻu hauʻoli akā ʻano haʻalulu a pīhoihoi nō hoʻi lākou. Waiho wale kēlā manaʻo. E kelepona ana ko lākou mau hoaaloha e, e nīele iā lākou i nā nīele. Auē, ʻeā, e nā hoa mai hoʻohenehene i kēia poʻe kamaliʻi ma ʻaneʻi. He mea nui ko lākou hiki ʻana mai, he makana kēia no kākou, ʻeā. No laila, huki wale ʻoe i kahi, kahi iʻa o kēlā kai o waho ala. Naue laha iʻa. E liko. E liko, e hiki mai. He mai, he mai, ʻae ma neʻi. ʻAi, piʻi aʻe kēia. Oh, hiki, hiki lākou ke, hiki lākou ke hele kukū mai ma ʻaneʻi. Kala mai e ka poʻe hoʻolohe i ka Kākoʻo kekahi i kekahi, ʻae, paipai, me ka leo paipai. Me ka leo ʻole. Okay. Minoʻaka wale. ʻO ʻoe ka mea pili koke i ka ipu leo, ʻeā? Aloha. Aloha. ʻEā, ʻo wai kou inoa? ʻO Liko koʻu inoa. ʻAe, ʻo wai ka inoa ʻohana? Um, Liko Ho. ʻEā, a no hea mai ʻoe? Um, no Hakipuʻu mai au. A, ʻo ia, kamaʻāina wau i kahi haumāna no Hakipū mai ʻo ia. ʻO ia. ʻEā, he ʻohana paha ʻo ia nou. ʻAe, ʻae. ʻEā. A he kaikuaʻana kou, ʻeā? ʻAe. ʻO Kalā? Kalā nō hoʻi. ʻEā. A he haumāna ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia kekahi? ʻAe, ʻae, ʻae. A, e. Aia ʻo ia ma kou mau papa paha. Aia ma kekahi manawa. Kekahi papa aʻu, a i kēia makahiki, a i ka makahiki aku nei kekahi. No kamaʻāina loa wau kēlā. Aloha e Kalā. A, aia ʻoe i ka papa makahiki hea ma ka ʻōlelo Hawaiʻi? A ma ka papa makahiki ʻehā. ʻO ia? ʻAe. Oh, a ʻo wai kāu kumu? A ʻo Quick Wahine. Ah, ʻo Wiki Wahine. Wiki Wiki. ʻAe, Wiki Wiki Wahine. ʻEā. A, e pehea, ke hele pū ʻolua ʻo kou kaikuaʻana i kekahi wahi, ʻōlelo Hawaiʻi ʻolua? A, i kekahi manawa, ʻae, inā hiki nō, um, hele a ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. Maikaʻi hoʻi. A, pehea kou mau mākua, ʻano kamaʻāina wau iā lāua? ʻAe. A, ʻōlelo Hawaiʻi lāua? Um, ʻo koʻu makuakāne a koʻu makuahine liʻiliʻi. ʻEā. ʻAe. No laila, ma ka hale hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi? Hiki nō, ʻae. Kekahi manawa, ʻae. Pono nō e hoʻāʻo e ʻōlelo mau nō hoʻi. ʻAe, he maikaʻi. Pēlā ʻoe e holomua ai, ʻeā? ʻAe. ʻAe, he maikaʻi. A. Pehea, ua hele mai ʻoe i ka lā ʻohana i kēlā pule aku nei? Um, ʻae. Ua hele au. ʻAe. Ma ka hope loa o kēlā mea. Ua ʻike wau i kou maka, hoʻomanaʻo wau. A pehea ia lā? Ua hana ʻoe i kahi mea hoihoi ma laila? A, ʻae, akā ua pane ke ka, um, nā, ka nui o nā mea i koʻu hele ʻana mai. A, mina, mina. ʻAuē nō hoʻi. Ua paʻa hoʻi ʻoe ma kahi ʻē a hiki lohi mai. ʻO ia paha. ʻO ia paha. ʻO kēia makahiki, a e hiki mai ana, pono e hiki koke aku ma laila. Nāna paha e kōkua mai i ke kakahiaka nui hola ʻehiku paha. A maikaʻi, hoʻomanaʻo wau iā ʻoe kēia makahiki aʻe. Ka wahi hoʻokū kaʻa paha. ʻAe, ʻo ia paha. Nāna e lilo i ka haku e kēlā wahi. A, aia ʻoe i ka papa hea o ke kula? Papa makahiki 10. Papa hope 12, ʻae. E puka ana ʻoe i kēia makahiki? ʻAe, ʻae. ʻAuē nō hoʻi. ʻAuē. ʻAe, ʻaʻole mākaukau au no kēlā mea. I, i ke ola maoli. I ke ola maoli o waho ala. Ua ʻike anei ʻoe kāu hana ma hope o ka puka ʻana mai ke kula aku? Um, hele ke kuin Kulanui o Hawaiʻi. ʻAe. Ma Mānoa, ma Hilo paha? Ma Mānoa. ʻO ia. Hiki iā ʻolua ʻo Kalā ke hele pū i kēlā lā kēia lā. He maikaʻi. ʻEā. ʻO maikaʻi. Kali wau iā ʻoe ma laila. ʻEā. No ka mea, nui ka poʻe haumāna a Kamehameha e hele mai ana i ke kulanui. ʻAe. Loaʻa ʻekolu i kaʻu papa makahiki mua kēia manawa. ʻAʻole lākou i komo i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ma Kamehameha kēia manawa ʻano minamina hoʻi ke komo ʻole, no laila. Kēia manawa ma ka makahiki mua, ʻeā, he maikaʻi. ʻO wai kahi hoa i hele mai me ʻoe kēia ahiahi, e Liko? Um, ua hele ʻo um, BJ, a Kekoa, a Tatari, a Ululani. Oh, pehea lā, hiki paha ke hoʻolauna i kēia. Aloha nō. Aloha. ʻAe, huki iho wau me kēia. ʻAe. ʻAno kiʻekiʻe ʻo ia lā, ʻeā? Lōʻihi kona kino. ʻEā. A, ʻo wai kou inoa? ʻO Noelani Iokepokoʻino. Ah, a kapa ʻia ʻoe ʻo BJ e kekahi. ʻAe. ʻAe. Aloha e Noelani. Ua, ua poina iā ia no kēlā minuke. ʻEā. A, ʻo wai kāu kumu ma Kamehameha? ʻO Kumu Quick. Oh, ua huki ʻoe i kāu poʻe, ʻae, ʻae, no ka mea, he, he mana kou ma luna o lākou, ʻeā, ʻo ia ka pono. Aia ʻoe i ka makahiki hea? I ka makahiki uh, ʻekolu. Ah, a pehea ka nui o kēlā papa? He papa nui kā ʻoukou? Uh, ʻano, uh, 24 paha. Oh, he ʻano nui kēlā. ʻAno. ʻEā. 22. ʻAe, no hea mai ʻoe? Oh, no Hilo mai wau ma ka mokupuni o Hawaiʻi. ʻO ia? ʻAe. ʻEā, a ua hele mai ʻoe, noho ʻoe ma nā kula? ʻAe, i ka hale moe o Kinoʻuhale. Ah, ʻo ia. A hoʻi aku ʻoe i Hilo no ke kau Kalikimaka, no nā lā nui. ʻAe. Ma ka lā kūikawā wale nō. ʻO ia. ʻAe. ʻEā, ʻano mamao ʻo Hilo no ka hele, hele mau ʻana. ʻAe. A ua nui kou ʻohana ma Hilo? A, ʻano, um. ʻEhia keiki i kou ʻohana? Oh, i, i koʻu ʻohana, uh, ʻelua wale, akā, um, koʻu mau hoaloha, um, ho, ho, hoahānau. ʻEā. Nui e like me, uh, kana, 40 paha. ʻAi. ʻAe. Nui nā ʻanakē a nā ʻanakala. A, ʻo ia. ʻO wai ka inoa ʻohana? Ua poina iaʻu. ʻO Iokepa. Iokepa. ʻEā, ʻo ia ka inoa mua o kēlā keiki i waho ala ʻo Iokepa de Santos, ʻeā? Pili koko paha ʻolua. A, ua kamaʻāina wau kēlā inoa ʻo Iokepa, ua hana ʻo Theodore Kelsey me ia. Me kekahi kanaka o Hilo, a ʻo Iokepa kona inoa, he mākaʻi ʻo ia. He, he. Oh, wehewehe mai he keiki kahu ʻoe. ʻAe, um, pono nō wau e hele i ka hale pule i kēia me kēlā a Lāpule a pau a pono nō wau e kōkua i ke kahu e like me ke keiki kahu. Oh, he maikaʻi wale. Ma ka hale pule hea ʻoe hele ai? Oh, hale pule o Kamehameha. Ah, ʻo ia. Ka Bishop Memorial. No laila, kōkua ʻoe iā Kaʻupu. ʻAe. Ah, maikaʻi, maikaʻi. Nani kēlā hale pule. ʻAe. ʻEā. Nani. A, so he hana maikaʻi kēlā. Hoʻonanea ʻoe i kēlā hana ma ka hale pule. ʻAe. O, maikaʻi. A aia ʻoe i ka makahiki hea o ke kula? I ka papa makahiki 12, like me Liko. Oh, no laila puka ʻoe Puka, ʻae. A pehea, hoʻi paha ʻoe i Hilo e hele i ke kula nui? A. Uh, hele wau i ka, ka hale, um, ke kula nui o Hawaiʻi ma Manoa. Ma Manoa. E haʻo ana kou ʻohana iā ʻoe, ʻeā? ʻO ia paha, ʻeā? Aia paha ka ipo ma ʻaneʻi, ʻo ia ke kumu, ʻeā, paʻa ʻo ia i Mānoa. Mai hoʻohenehene ua ʻōlelo kākou, ʻeā, o piʻi auaneʻi ka hopo. ʻEā, he mau nīnau paha kāu, ʻeā, e ke hoa. Hoihoi. Pehea, ma hope o ke kula kiʻekiʻe, mamake paha ʻoe e lilo i kahuna pule? Hoʻomau kēlā hana? Mm, paha. ʻAno hoihoi. ʻAno. Paha. Hele paha i ka pule kēlā kēia Lāpule ʻAe. kōkua. ʻAe. Maikaʻi. He ʻiʻini paha kou e lilo i kumu ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe. ʻO ia. E hoʻomau maikaʻi. Mamake wau e, e. I koʻu aʻo, e hoʻomau i koʻu aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi a ka hana i ka wā kahiko. Oh, maikaʻi. Ah, hoihoi, ʻeā, ka hana Hoi. Ka hana noʻeau. ʻAe, ka hana noʻeau. Oh, maikaʻi, maikaʻi. Ua aʻo mua ʻoe i kekahi o nā hana noʻeau a ka Hawaiʻi, like me ke kūkulu kapa, ka ulana hala, ua hoʻāʻo ʻoe i kēlā mau mea? Mamake wau e aʻo. Oh, maikaʻi, maikaʻi. Aʻo ʻoe a i hiki. Hoihoi. Well, hiki paha iā ʻoe ke koho i kekahi hoa hou aʻe e kamaʻilio mai iā mākou. Oh, okay. ʻAe. Mahalo i kēlā mea o ka pilina aloha. ʻEā, ʻae. Ke nānā aku i ka paluleti. ʻAe, nani hoʻi ʻAno like me kou welina. Kohu like. Kou welina. Kohu like. Akā, ʻoi aʻe ka mōakāka. ʻAe. Ua noi mai ʻo ʻIli Aloha inā hiki iaʻu ke wehewehe mai i ka manaʻo o ia ʻano ʻōlelo. Ma hape mai, ke loaʻa ka manawa, hiki nō. Aloha e ke koa. Aloha mai. E ke koa, ʻo wai kou inoa ʻohana? ʻO Paredes koʻu inoa ʻohana. ʻEā, Paredes. A no hea mai ʻoe? No Makakilo mai au. ʻO ia? ʻAe. Mai kou wā liʻiliʻi a nui? ʻAe. ʻAe. ʻAʻole nui ka poʻe kupa o Makakilo, ʻeā? Koe ka ʻōpio paha, ʻeā? Oh, maikaʻi. A, aia ʻoe i ka makahiki hea o ka ʻōlelo Hawaiʻi? I ka makahiki ʻelua. Ah, ʻo ia. ʻAe, paʻipaʻi lima. Maikaʻi. Maikaʻi ka paipai ʻana o lākou kekahi i kekahi. Hiki ke ʻike. Mahalo. He mea nui kēlā. Yeah. A ʻo wai kāu kumu ma Kamehameha? ʻO Kumu Honda kaʻu kumu ʻōlelo Hawaiʻi. A, a he hoa pili ʻo ia no kākou a pau. Pili maikaʻi mākou nā kumu, ʻeā? He, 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 ʻae, he ʻohana hoʻi, ʻeā. A, he papa nui kā ʻoukou? ʻAe, he papa. ʻEhia haumāna i loko o kāu papa? 11 paha, ʻae. 11? 21 paha? Oh, a, 20. Oh, ʻae, ʻumi a 11. ʻAe. ʻO ia, pēlā ʻoe hoʻouluulu ai i nā helu. ʻEā, no, ʻae, ʻano nui nā papa ma Kamehameha, wahi a kuʻu lohe. A he kumu ʻoluʻolu ʻo Honda. ʻAe. ʻAe. He kumu maikaʻi ʻo ia. ʻAe. Akahele ke hoʻolohe nei ʻo ia. ʻAe, ʻike Ma ka hale noho haumāna. ʻO ia ka, koʻu kumu e nīnau ai i kēlā nīnau. ʻIke wau pili maikaʻi ʻo ia i ka lekiō e hoʻolohe mai. ʻAe. No, aia ʻoe i ka papa ʻelua. Aia ʻoe i ka makahiki hea o ke kula? I ka makahiki 12. A e puka ana ʻoe i kēia makahiki? ʻAe. No laila, e hoʻomau ana ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kahi ʻē, ma Mānoa paha, ma Hilo? Ma Mānoa. Oh, ʻae. ʻAe. Pono au e hoʻomanaʻo kēia mau maka no ka mea e komo koke ana i nā papa. ʻEā. A pehea, ma hope o. He aha? Oh, he aha kona kālena? Oh, ʻae. ʻO ia, hula ʻoe? Kaulana kona ma. Oh, ʻo wai kāu kumu? ʻO. ʻO Brian Eselu. Kamaʻāina loa wau kēlā maka, ʻeā. Akā ma mua. ʻAʻole. Oh. Ma mua, ua, ua hula wau me ka hālau hula ʻo Lana. Oh, kamaʻāina hoʻi, ʻeā, ʻo Lana ʻĀʻī, ʻeā. Ua komo ʻoe i kēlā hoʻokūkū keiki? ʻAe. I laila ʻoe i lanakila ai? Lanakila. Ah. Keiki helu ʻekahi o ka hula. He aha ka ʻōlelo Hawaiʻi no Master Keiki Hula? Keiki kāne paha? Keiki hula loea, keiki kāne hula loea, ʻo ia paha ia. Maikaʻi. Haku hou ʻia. Hula mau ʻoe a hiki mai i kēia manawa? ʻAe. Ah, so ma lalo o, o Brian i kēia manawa? ʻAe. I hea ʻoukou e hula ai a e hoʻomaʻamaʻa ai? Ma um, Paradise Cove. Oh, ʻeā. Uh, mamao, ʻeā. Inā noho ʻo ia ala ma Makakilo, hiki ke hele wāwae. ʻAno pili. ʻAʻole, ʻaʻole pili loa. So hele mau ʻoe i Paradise Cove, Lanikūhonua kēlā wahi. ʻAe. I kēia, kēlā me kēia hopena pule. ʻO ia? ʻAe. Hana koʻu hoa maikaʻi ma laila, ʻo Keoki. ʻO ia ka mea hana lima noʻeau ma laila. ʻAno pōkole ʻo ia me ka lauoho lōʻihi. ʻAno hinahina kēia manawa. Ua piʻi kona makahiki. Ua, ua mohala. Ma Paradise Cove, ʻo ia ka mea hōʻike ka ulana lau hala, ka hana lei, ka, ʻeā, nākiʻi, ka ʻupena, kēlā ʻano hana. ʻAe. So ke ʻike ʻoe iā ia, ʻōlelo iā ia, ua aloha ʻo Puakea iā ia. Mea ʻaʻole wau ʻike pinepine iā ia. He hoa nō, akā, he mamao hoʻi ʻo Paradise Cove. ʻEā. Um, he aha lā? Ua nui anei kou ʻohana? ʻAe, ʻehiku, um, ʻehiku keiki i loko o koʻu ʻohana. A ʻo ʻoe ka hiapo? ʻAʻole. ʻO wau ka muli loa. ʻO ia? So he nui, ʻeā? ʻO ia, ʻo ia, ʻo ia ka pailani paha. He aha hoʻi ka manaʻo o pailani? ʻAʻole. Ke keiki i milimili mau ʻia, mālama maikaʻi ʻia. Eia kau mea pāʻani, eia kau kālā. ʻAʻole, ʻaʻole au ka punahele. He kaikaina koʻu a ʻo ia ka muli loa. ʻO ia kāna ʻōlelo mau, ʻaʻole wau ka punahele. Inā e ua ʻike mākou kona mau hānau mua, ʻo ia nō ka punahele, mālama mau ʻia. Ua pōmaikaʻi ʻoe. A, oh, ʻae, he mau minuke wale nō ma mua o ka, ka hapalua hola. Pono e hoʻomau. Ke puka ʻoe mai ke kula, mai ke kula aku, E hele ana ʻoe i Mānoa, ua ʻike ʻoe i ke kumuhana, i kou kumuhana e hahai ai, a komo paha ʻoe i ka māhele Hawaiʻi, ʻo ka wilikī paha, ʻo ka hana uila, ka hana kaleo. ʻŌlelo Hawaiʻi. ʻO ka ʻōlelo Hawaiʻi? I mean, maikaʻi inā mamake ʻoe e lilo i wilikī. Kaʻu poʻe haumāna, kekahi o lākou, aia ma ka, ka hana kūʻai. No kēlā ʻoihana kūʻai, ʻo ia hoʻi ʻo marketing. ʻO aia lākou ma ka moʻohelu, ʻeā, ka poʻe mālama mau i nā helu. A manaʻo au he maikaʻi loa inā loaʻa ka poʻe wilikī a loaʻa ka poʻe moʻohelu i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. Maikaʻi loa. Eia naʻe, inā lilo paha ʻoe i kumu, he maikaʻi loa kēlā kekahi paipai au iā ʻoe. A he aha lā? Oh. He, he hoʻokahi a ʻelua minuke wale nō koe mamake wau e mālama i kēia mau mea ʻelua a kani ka hapalua. So, um, ua makemake paha ʻoe e aloha aku i kou ʻohana ma Makakilo, he wahi ʻōlelo paha kāu e ʻōlelo ai? Uh, mamake wau e alo, e aloha i koʻu ʻohana a me kaʻu ipo. ʻO kēia ka manawa kūpono e hana ai. Aloha e ka ipo lani. Auē. Aloha wau iā ʻoe. Ma hea? Auē ka nani, auē. Oh, but ke, ke uē nei kekahi kaikamahine ʻē aʻe i kona lohe. He aha lā, he ʻōlelo paha kāu, he, he. ʻO kēia ka manawa e hana ai mai kali a pau nā niho. A, ʻo wai kēia? ʻŌlelo mai kou inoa. ʻO, ʻo Noelani kuʻu inoa. A aloha ka pono a kaʻu. Kaʻu hoaloha pili ʻo Hiapo. Mahalo no ko um, ko uh, Paipai ʻana mai, milimili ʻana mai he aha lā. Ko, ko mālama ʻana o, o koʻu. No ka mea, o maʻimaʻi wau i kēia lā. ʻO ia? Yeah. Mau nō ka nani. ʻAe, ke ulu nei koʻu niho. ʻO uluhewa, ʻAe. ua puka hewa a huki ʻia. ʻAe. ʻAi. Uē, uē, milo. Kēlā niho noʻeau. Mahalo nō. A hiki aku kākou i ka hapalua hola pono e kani, o hoʻolaha i ka hoʻolaha pono, a hoʻi koke mai kākou. Mahalo iā Grace Pacific no ke kākoʻo kālā ʻana mai. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapalua hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. A eia hou mākou ʻo Ka Leo Hawaiʻi ke kipa nei nā haumāna nā keiki o ke kula kiʻekiʻe o Kamehameha a ua hopu ʻo Puakea iā Tuti, aia nō ia i loko o kēlā lumi pili. Ke kōkua nei wau iā Iokepa hoʻopaʻa ʻilipine. ʻO nele hoʻi ʻo ia i ke kōkua. Ua manaʻo au, hō, manakā koʻu leo lohe mau ʻia. No laila, ʻo ʻoe ke. He ʻōlelo hoʻomākeʻaka kēia. ʻAʻole, ua maikaʻi kou leo. Inā, koe ʻelua. Koe ʻelua. ʻElua iʻa no ka mākoi. Hiki ke huki mai. A kekahi. Aloha mai, ʻo wai kēia? ʻO ʻUlani koʻu inoa. Aloha. A he haumāna ʻoe ma ke kula kiʻekiʻe o Kamehameha? ʻAe, ʻae. I ka makahiki hea? I ka makahiki 11. Papa 11, a ka makahiki ʻōlelo Hawaiʻi? ʻōlelo Hawaiʻi, ʻelua wale nō. ʻO ʻelua, ʻo wai kāu kumu? ʻO Kumu Aaron, Kumu Kāwika. Oh, pehea? Pehea ʻo ia? ʻAno, kekahi manawa, ʻano ʻē ʻo ia. Alo, lohe ʻoe Kāwika? ʻO kala mai. Leʻaleʻa ʻo ia. ʻAʻole, ʻaʻole. Pehea nui ka haʻawina ma ka papa? Um, kekahi manawa, akā, ʻano mana, um, ʻano maʻalahi, akā, maikaʻi. ʻAʻole, ʻaʻole. ʻEleu loa kou i kou ʻano, ʻo ia paha ke kumu. Kāpae kēlā māhele, hele i ka papa e makahiki ʻekolu. A pehea, he aha, he aha ka mea hoihoi ma ka papa? A kekahi manawa, he haʻi kā, kā, kā mākou, ʻeā, a pono nō kākou e haʻi iā nā haumāna a pau. Haʻi ʻōlelo. Haʻi ʻōlelo. No kekahi manawa hīmeni mākou, pēlā wale aku. A e loaʻa ana ka lā kūkahekahe i ʻelua pule. Pehea ua hoʻolālā ʻoukou nā kumu ma ke kula Kamehameha? ʻO wai lā ana kā ʻoukou a he aha moho no ka hoʻokūkū haʻi ʻōlelo? ʻAʻole ʻoukou i hoʻolālā. E komo ana ʻoe i ka hoʻokūkū, ʻaʻole ʻoe ʻike. Mamake au liʻiliʻi akā ʻaʻole ʻike. Ua hoʻolaha kāu kumu iā ʻoukou e pili ana i kēlā lā kūkahekahe? ʻAe, ʻae. Akā ʻaʻole ʻo ia i koho i nā haumāna e hele. E, no ka mea, um, hoʻokahi moho e wale nō mai nā kula pākahi. ʻAe. ʻAe. A ʻehā māhele, ʻeā? No laila. No hea ʻoe? No Nānākuli mai au. ʻO ia? ʻAe. Ua puka ʻoe mai, oh ʻaʻole ʻoe puka aku. Ua hele ʻoe i ke kula ma Kamehameha mai kou wā hea, liʻiliʻi? Kou wā kamaliʻi? Ma ka manawa waena, um, Papa ʻehiku. Papa ʻehiku. ʻAe, ʻae, ʻae. Oh, ʻo wai kāu kula kamaliʻi? ʻO Mākaha. Mākaha. ʻO ia? ʻAe. A noho ʻoe ma Nānākuli a hele mai i ke kaona nei e hele i ke kula a i ʻole noho ʻoe ma uka? ʻAʻole. Noho au ma Nānākuli a hele au ma ke kaʻa ʻōhua. ʻŌhua, ē. Ū, pono paha ʻoe e ala i ke kakahiaka nui, ʻeā? Pehea? I ka hala ʻelima. Paʻa nā alanui i kēlā manawa. Hola ʻelima? ʻAe. Hola ʻehia e haʻalele ai ke kaʻa ʻōhua mai Makaha? Uh, ʻeono. ʻO ia? ʻAe. Oh, a hiki nō, hiki mai ʻoukou i ka wā pono ma ke kula kiʻekiʻe i kēlā hola. Hola ʻehia, hiki i Hiki mai i ke kaona. I ke kaona. Uh, kekahi manawa ʻehiku a i ʻole hapahā i hala ka hola. Ka hola ʻehiku. ʻAe. ʻAno Oh, ʻO kēia ke kaʻa ʻōhua express. ʻAno ʻāwiki, ʻeā? A pehea? A hoʻomaka ke kula ʻo Kamehameha ka hapahā ma mua o ka hola ʻewalu, ʻeā? ʻAe. A, ʻo ia ka 35 minuke i hala ka hola ʻehiku. Ho, si. Inā pēlā, inā au aʻo i laila, lohi i nā lā a pau. Hiki wau i ke kula o Kailua, no ka mea, hoʻomaka ke kula o Kailua i ka hola ʻewalu. ʻAe, hiki au i laila ma kahi o ka hapahā ma mua o ka hola ʻewalu. Ka ʻāwīwī nō, holo wale i ka papa, hoʻomākaukau. Pololei. A pau lohi nō, e, ma kahi o ka hola ʻekolu paha? Hapalua hola ʻekolu? Hapalua hola ʻekolu. Aia nō ʻewalu mau papa kēlā me kēia lā. Paʻahana ʻoukou. ʻAe. A pehea, e, e, e lilo ana ʻoe i kumu ʻōlelo Hawaiʻi paha? ʻO ia paha, ʻaʻole au ʻike i kēia manawa. Maikaʻi kāu ʻōlelo ʻana, Pueko. Oh, kēia mau haumāna a pau. E! Mākaukau. Aia kekahi hoa ʻē aʻe? A, a lohe wau kēia, kēia haumāna he haumāna uh, leo maʻohi, e? ʻO wai kou inoa? ʻO Tatari Mitchell koʻu inoa. ʻO Tatari, he inoa Maori paha? ʻAe. He aha ka manaʻo o Tatari? Queen. ʻO ia ka. ʻAe. Oh, pono paha ʻoe e noho mālie ma kēia noho aliʻi. Nani kou inoa. A, a no hea mai ʻoe? No Rarotonga mai au. ʻO ia. Ah. ʻEhia makahiki ʻoe i noho ma Hawaiʻi nei? ʻAkahi nō ʻoe i hōʻea mai. Oh, he mea hou, he malihini ʻoe. A pehea kou manaʻo e pili ana iā Hawaiʻi nei? Maikaʻi. E? ʻAe. Pehea ua hele ʻoe i nā mokupuni ʻē aʻe? ʻO Kauaʻi ua hele au no Christmas vacation. ʻO ia? ʻAe. Ua, he ʻohana kāu i laila, mau hoaloha? ʻAʻala. ʻO koʻu hoaloha, ʻo Meisha. Oh. Ma Kauaʻi ma hea? Ma ka ʻaoʻao hea? I Kapaʻa. Oh, e. ʻAe. Nui ʻino ke kaʻa ma kēlā ʻaoʻao. ʻAe. ʻAʻole kēlā o Kauaʻi maoli. Inā ua hele ʻoe ma ka ʻaoʻao he aha? Komohana ma Waimea, ʻo ia kahi maoli. No ka mea, no laila wau. Aia ka nui o ka Hawaiʻi i laila. Ma laila, ʻae. Hiki paha iā ʻoe ke ʻōlelo Māori? ʻAe. Ah, aloha aku i ka poʻe hoʻolohe ma ka ʻōlelo Māori. Mai hopohopo. ʻŌlelo wale. Kō makemake. Kia ora ana ki a koutou katoa, te i whakarongo nei i a mātou runga te rātio, te ao o Tatari nō Rarotonga mai au. Te tūtū atu nei au ro te reo Māori, te i e me au konei te tūtū o te reo Hawaii. Oh, maururu roa. Pueko nō. Pehea, he hapa Māori, hapa Hawaiʻi paha ʻoe? ʻAe. ʻO ia? A, ʻo wai ka Hawaiʻi, kou māmā, kou makuahine, kou makuakāne? ʻO a, a, ʻaʻala. A, ʻaʻale? ʻO Māori ua. ʻO Māori piha? ʻAe. Oh. A, oh, maopopo. Oh. No laila he haumāna kuapo ia. ʻAe. He aha ka huaʻōlelo me kēia, kēlā exchange, yeah? Haumāna kūkaʻi, kaʻi, maikaʻi. ʻO pānaʻi paha? Pānaʻi. Kēlā ʻano pānaʻi. Oh, maikaʻi kēlā huaʻōlelo. I hea? Rarotonga. ʻO ia. ʻAe. Oh, no hoʻokahi makahiki. ʻAe. ʻO ia. Oh, no laila he ʻohana ʻo ia nou. ʻO kala mai eia au ma kahi mamao. Mahalo. Eia. Aia ʻo Tatari i ka makahiki ʻekahi. E, aia ʻoe i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ma Kamehameha i kēia manawa, ʻae? Um, makahiki ʻekahi. E, a pehea, maʻalahi? Maikaʻi, maikaʻi loa. ʻO wai kāu kumu? ʻO kumu, kumu ʻea. Oh, e, pehea kou manaʻo e pili ana iā ia? Maikaʻi, maikaʻi. Oh, maikaʻi. Oh, Kawika, aloha ʻia nō ʻoe. Akā, kekahi manawa, e kumu pupuli ʻo ia. ʻO ia. He aha ka, he aha ka ʻōlelo Maori no kēlā? Pupule. Pupule. Nenewa. Nenewa. Like me kunewa. Pēlā ke ʻano o nā kumu a pau. E nenewa. ʻAʻole hiki ke hana ma ke ʻano he kumu inā ʻaʻole ʻano pupule, ʻano ʻae. Nenewa ʻoe. Pono e hoʻomākeʻaka i nā haumāna i kahi manawa. ʻO ia ka hana. Sure. Makemake paha ʻoe e aloha aku i kou poʻe hoa e hoʻolohe nei? ʻAe. Makemake au ke aloha i koʻu mau hoaaloha ʻo Meisha, Keliʻi, Monty, Aaron, a me ʻo ka ʻohana o Bob Worthington. Ah, ʻo ia. Maululu. Pili ʻo Bob Worthington i ka poʻe Rarotonga, ʻeā, he poʻe, he, he aha lā? ʻAe, he, oh, ʻae, ua male ʻo ia i ka wahine. He ʻohana paha kāna wahine iā ʻoe. ʻAe. ʻO ia. Oh, no laila he ʻanakala ʻo ia. ʻAe. Aloha e ʻanakala Bob. Ah, ʻo ia. Hoihoi. Rarotonga, i kēia makahiki hele ana kēlā, um, he aha kēlā hui hana lima noʻeau i Rarotonga, e? ʻAe. Ka hoʻolauleʻa o ka Pākīpika, ʻeā? ʻAe. E komo ana kou ʻohana i kēlā hoʻolauleʻa? ʻAe. E mālama ana lākou i kekahi poʻe kipa paha? ʻAe. Lohe wau e piha ana ʻo Lalokona, ʻo Rarotonga. E piha ana, ʻeā? Piha loa, ʻae. I laila ana ʻoe, e Puakea? Me hiki. Makemake wau e hele. Haere. Haere. Haere tātou. ʻAe. ʻAe, inā hiki, hoihoi loa wau. Ua hele au i Rarotonga. ʻAe, no ʻehā hola. Ua haʻi wau iā A ua lawa? Ua lele au mai Tahiti a i Samoa, a ua kū ka mokulele ma Rarotonga. No ʻehā hola, ʻaʻole lawa paha ke kakalina. No laila, ua kū mākou ma Rarotonga. ʻAʻole naʻe lākou ʻae iā mākou e hele i loko o ke kaona. Ua kū wale mākou ma ke kahua mokulele a kūnānā iā Rarotonga. Minamina. He nani nō naʻe ke nānā aku. ʻAno liʻiliʻi ʻo Rarotonga, ʻeā, ke nānā aku. ʻEā. A. He 25 mile kuea wale nō. ʻO ia. ʻAe. Liʻiliʻi. ʻŌlelo mai nā pololei kēia i koʻu nānā ʻana, ua manaʻo au, Like ʻo Rarotonga me nā kuahiwi Waiʻanae inā ua kū ka moana a puni. Manaʻo au, pēlā paha ka nui. ʻEā? Pololei paha. Pololei paha. Manaʻo. ʻAe. ʻO ia. Ua manaʻo au, ʻano like hoʻi nā kuahiwi. ʻEā? Hoʻokahi mea nui. ʻO wai ka inoa o ka mauna nui ma Rarotonga? ʻO Poina au. Auē, ua lōʻihi ka. Lilo i kupa o Hawaiʻi kēia manawa. Lilo ʻo ia i keiki Hawaiʻi. Ua lohe kamaʻāina. ʻAe, he Hawaiʻi ʻoe i kēia manawa, ua hala kou manawa Rarotonga. Ua lohe wau like loa me kahi inoa ma ʻaneʻi, akā poina wau. Poina iaʻu ka inoa o Hawaiʻi. ʻO Mauna Kea paha, ʻo Mauna Loa, he aha lā, ʻo Poina. Poina. Poina wale. Oh, ke, ke hoʻi aku ʻoe i Rarotonga, nīnau hele ʻoe a loaʻa hou kēlā inoa hoʻi mai. ʻEā. A inā kamaʻilio paha ʻoe i kou ʻohana ma laila, nīnau aku, ʻO Māmā, ʻo wai ka inoa? A kelepona mai i kekahi pule ma Ka Leo Hawaiʻi. Hoihoi mākou. ʻEā, he, he wahi nīnau hou aʻe paha kā kākou? Kono paha i nā haumāna e hoʻolohe, kelepona mai paha, me nā kumu paha, nā kumu pupule. ʻEā, inā aia ʻoukou e hoʻolohe nei, he kono kēia. Me he mea lā he kuisa kēia, ʻaʻale. Akā, ʻike wau inā hele ʻoe i ka lekiō a walaʻau ma ka lekiō, loaʻa ka ʻā. ʻAʻole anei, pololei, ʻeā, e mahalo nui ana kāu kumu, a ua ʻōlelo ʻoukou i nā mea maikaʻi wale nō, pili ana i nā kumu, up, kani ke kelepona. Holo ʻanakala. E holo ana ʻo ʻAnakala Kiʻi. Auē. No laila, pehea kēia ka manawa e wehewehe paha ka welina, ua noi ʻia ʻoe e wehewehe ka manaʻo paha? E wehewehe ka manaʻo ma luna o ka palule tī. kēia manaʻo. No ka mea, ua haku ʻia no kēlā lā ʻohana, mai ka lā hiki i Kumukahi a hiki loa aku i ka lā welo i ka mole ʻolu o Lehua, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka wehi o ka ʻāina. ʻO ka manaʻo o kēlā, aia ʻo Kumukahi ma Hawaiʻi, a hiki mua ka lā ma laila. A aia ʻo Lehua, ka mole ʻolu o Lehua, pili koke iā Niʻihau, a ʻo ia kahi hope loa o ka lā. No laila, mai ka lā e hiki mai ana, a hiki i ka lā e haʻalele ana, a me ka manaʻo o Hawaiʻi nei a puni. ʻO ka manaʻo nui o kēia, i nā mokupuni like ʻole o Hawaiʻi, i Hawaiʻi a puni, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka wehi, ka mea nani o ka ʻāina. ʻEā, ʻo ia ka manaʻo nui o kēia. A kēlā pālule ʻē aʻe, ʻo ia hoʻi a ka ʻōlelo, Ua ulu a māhuahua ke aloha i loko oʻu ma muli o ka nani o ka ʻōlelo makuahine o kuʻu ʻāina. ʻEā, a ka manaʻo, ulu, ua, he aha lā, hoʻonui ʻia a māhuahua, ʻo ia ka manaʻo, ʻano like, ua nui aʻe, nui aʻe ke aloha i loko o kēia kino ma muli o ka nani o ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻEā, i koʻu ʻike ʻana i ka nani o ka ʻōlelo, ua ulu ka ke aloha i loko oʻu. ʻO ia ka manaʻo nui. ʻEā, ʻo wai kēia? ʻO kēia momi waiwai o ka Pākīpika. A me wai? Auē, a me. Oh, e, a, eia kahi haumāna. Hala mai. Aloha nō, KCCN. Aloha. Aloha, ʻo wai kēia? ʻO wau hoʻi ʻo Hiapo kēia. Mamake wau e kāhea a walaʻau me koʻu mau hoaloha i laila. ʻEā, i ʻaneʻi hoʻi lākou. ʻAe, ʻo wau hoʻi ke kāhea mua loa. ʻAe, ʻo ʻoe kā. Hō, mamake wau e paepae i koʻu mau hoaloha ʻē aʻe e kāhea a walaʻau. ʻAe, a piʻi hoʻi ka houpo i ʻaneʻi ka hopohopo. E naʻe, mamake paha ʻoe walaʻau me kekahi? ʻAe, me kuʻu tūtū. Oh. ʻAe, eia lā paha, eia lā. Kuʻu tūtū. Aloha. Aloha, pehea? ʻAe, maikaʻi. He aha nō ʻoe? Hoʻolohe ka lekiō. ʻAe. E. ʻAʻole, ʻaʻole hoʻopaʻa haʻawina. ʻAʻole. ʻAʻole he mea pono no kēlā. Mm, pehea? Maikaʻi, mamake wau e aloha i koʻu tita ʻo Noelani, a koʻu mau palala ʻo Liso, a Kekoa a Tatari, a aloha aku iā ʻAnakala Hauʻoli a Puakea a ʻAnakē Tuti. A ʻo ʻoe kekahi i kuʻu tūtū i le aloha. Sexy ʻoe ke keiki. ʻO Hiapo. Mamake ʻoe e walaʻau me Noelani a i ʻole? Oh, ʻaʻole, ʻaʻole. Mamake wau e ʻōlelo iā lākou, pono nō lākou a pau e hele i ke kula i ka lā ʻapōpō, no ka mea, ua ʻōlelo ʻo ʻAnakē Puakea, ʻaʻole hiki iā mākou ke hoʻohenehene iā lākou i kēia manawa. No laila, mamake wau e hoʻohenehene iā lākou i ka lā ʻapōpō. Maikaʻi ʻoe Hiapo, hoʻolohe pono ʻoe, e? ʻEā. E hoʻohenehene iā ʻoe. A hoʻolohe pono ʻoe, maikaʻi kēlā. Oh, pono ke mālama. E mālama iā Noelani. Oh. ʻEha kona mau niho. ʻAe, ʻeha nō. Mahalo i kou kelepona ʻana mai. Oh, no ka hauʻoli. Kiukiu ka ʻōlelo ʻana o ke koa aloha aku iā E ʻike ana wau iā Kaipolani. ʻIke ana wau iā ʻoe i ka papa i ka lā ʻapōpō. Mai poina. Aloha nō a kākou a pau. A hui hou. Aloha. Aia hoʻokahi hou ma kēia laina ʻo wai nō kēia? Aloha nō ke. E, aloha mai. E, aloha! Kēlā leo kamaʻāina. Hauʻoli ka pepeiao i kēia poʻe haumāna walaʻau nei. ʻAe. Nui kā ʻoukou haumāna kēia pō. ʻAe, nani nā pua o kēia māla. Nani, maikaʻi. A minamina. ʻAʻole hiki iā ʻoe ke ʻike maka iā lākou he nani nō a ʻeleu nō hoʻi. ʻO ia, a ma ka lohe ʻana hiki ana e like nō ke ʻano. A, a he, he mea ʻaʻole ʻoe ke, ke walaʻau mai, ʻike ana nō he nani. Oh, e, eia kekahi hoa ou, mamake ʻo ia e kamaʻilio me ʻoe. ʻOe? ʻO, ʻo Kaliiki a ʻike koke ʻoe. E. ʻAe. Aloha e Mommy. Aloha, ʻo wai kēia? ʻO ʻIlialoha kēia. A i kuʻu wā liʻiliʻi, noho wau i Papakolea. Oh. ʻAe, e no Papakolea ʻoe, e? ʻAʻole. ʻAʻole. A i Kewalo. ʻAe, akā A ma lalo pono. A ma lalo. Papakolea, e? E, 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 e. A, aia ʻo Papakolea i luna, aia wau i lalo. Ma mua ke kula ʻo Lincoln. Oh, ʻae, ʻae. ʻO Anianikū paha ka inoa o kēlā ʻāina, e? E, e, e. ʻO wai kēia? ʻO um, koʻu inoa ʻohana ʻo Ayet i ka wā ma mua. Ma mua o koʻu male ʻana. Ah, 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 yeah, ah, maopopo, ua kamaʻāina kēlā inoa. Noho koʻu ʻohana ma ke alanui o ka Ululāʻau. ʻAe, yeah, ʻAe, and kamaʻāina koʻu māmā iā ʻoe. ʻO ia? Oh, a hele ʻoe i ke kulanui? ʻAe, he kumu aʻo wau ma ke kula o Kamehameha. Oh, ʻoluʻolu. I nā Lāpule a pau, lohe wau i kou leo ma ka lekiō. Ah, hauʻoli nō wau no ka mea nō. Ua maopopo ʻoe iaʻu. ʻAe, kamaʻāina wau iā ʻoe. Ah, mahalo kou pane ʻana mai me kēlā. Hele paha kāu mau keiki i hele paha lākou i ke kula kiʻekiʻe o Roosevelt, ʻae? A pau lākou, puka lākou. ʻAe, ʻo wau pū, ʻo wau pū. ʻAe, ua, ua, ka pili ʻohana kā lākou kēia manawa he kamaliʻi a ua mau ʻelemākule lākou. ʻO Gordon paha kekahi keiki āu? ʻAe, kaʻu keiki. Hele ʻo ia, hele ʻo ia i ke kula Roosevelt me koʻu kaikunāne. ʻO ia, a ʻai, ʻAi ʻo ia i Nevada. ʻO ia? Oh. Kaliana paha hele ana i kekahi wahi ka iā Arabia paha pehea lā. ʻAi nō ʻo ia ke hana nei i loko o ka hui koa. ʻO ia? Ah. ʻAʻole ʻo ia i kala nei, e kala loa ʻo ia i noho ai i Nevada. Ah. ʻAe? Well, hauʻoli, hauʻoli wau i ke walaʻau me ʻoe. Oh, hauʻoli. Ah, mahalo. ʻAe, eia e ʻo Puakea. Eia lā au. He maikaʻi wale kēia hana ʻeā ke kono ʻana i nā haumāna. ʻO ia hoʻi. A paipai iā lākou e walaʻau wale mai. ʻAe. Oh, e mahalo mākou iā ʻoe ke kelepona ʻana mai. Ah, hauʻoli koʻu lohe ʻana, ah, ʻeleu nō kēia poʻe kamaliʻi ka aʻo mai, you know. Mahalo ka paipai ʻana iā lākou, he mea kūpono ia. ʻAe, ʻae, ʻae. A, aloha pū, ʻeā. ʻEā, aloha. A hauʻoli, ʻo ʻoe e hauʻoli, a. Eia lā ʻo ia. ʻOukou a pau loa. Oh, mahalo, ʻeā. A, a hui hou kākou. A hui hou. ʻEā, aloha. A tuti kekahi. ʻAe, ʻae, mai poina, ʻeā. ʻAʻole hiki ke poina. ʻAe. Aloha. Aloha. ʻEā. Aloha, KCCN. Aloha, ke welina mai ke aloha. E. Welina nō, pehea? Oh, maikaʻi nō, ʻo wau nō kēia ʻo Melelani. Melelani. ʻO Melelani Pang paha. ʻAe, ʻo Melelani Pang nō kēia. ʻO kelepona mua ʻoe iā mākou. ʻAe, ma mua mai Kona aku. ʻAe, a i hea lā ʻoe i kēia ahiahi? A, aia wau i Honolulu, ua hoʻi wau i kuʻu one hānau. ʻO ia kā. ʻAe, ua pau kaʻu hana ma ke kula nui a ua hoʻi mai ma ʻaneʻi. A, a noho paʻa ʻoe ma Honolulu nei kēia manawa? Kēia manawa nō. A, eia, kamaʻāina wau iā ʻoe ma ka leo wale nō. Pono ʻoe e hele mai i ka lekiō kahi ahiahi a hele a kamaʻāina ma ka maka. ʻAe, i hiki ke ʻike maka, ʻae, akā ua loaʻa kahi Mea kamaʻāina i maopopo iaʻu ʻo Quick Wahine ma laila. Eia lā ʻo ia kakali, kakali iki ʻoe. A, mahalo nui. E. Ui, aloha e Melelani. Aloha, pehea lā ʻoe kēia leo kaulana o Hawaiʻi nei? ʻAʻole, ʻaʻole. ʻAe, ka leo pololei, ka leo maikaʻi o kēia pae ʻāina holoʻokoʻa. He, he manaʻo maikaʻi pono ʻoe e hele mai. Kekahi lā, kekahi lā hiki nō, akā, ua noho wau ma ka hale a hoʻolohe i kēia mau leo maikaʻi mai ke kula nui, mai ke kula kiʻekiʻe o Kamehameha, he mea maikaʻi, nanea ka pepeiao. ʻO ia. ʻAe, nanea nō. He nui ʻino nā poʻe ma, ma kēia lumi liʻiliʻi. Akā, ʻaʻole pilikia. ʻAe. ʻAʻole pilikia. Nui ke aloha ma laila pū kekahi. Mehana nō hoʻi. ʻAe, maikaʻi nō kēlā, akā, leʻaleʻa nō a hoihoi wau ma ʻaneʻi ke hoʻolohe nei nā, nā, nā poʻe kamaliʻi e ʻōlelo nei a nā poʻe haumāna, he mea maikaʻi nō kēlā. Mau ana nō ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, pololei, pololei. Me kēlā, me kēlā wahine Aotearoa, oh, maikaʻi loa. ʻAʻole Aotearoa, ʻo ʻO Rarotonga, ʻo kala mai. Hewa kēlā, kala mai. Akā, ʻano like ka ʻōlelo, e? ʻAe, ʻano like, maikaʻi, maikaʻi nō kēlā, akā, nanea nō ka pepeiao a. Hele ʻoe i laila, hele ʻoe i Rarotonga? ʻAʻole. ʻAʻole. Makemake wau e hele ma laila, akā, ʻaʻohe kālā. Pono e hana mua a laila loaʻa, hiki. Akā, maikaʻi nō, hoʻomau kā ʻoukou hana a pau a hoʻomau ka ʻōlelo Hawaiʻi pū kekahi. ʻAe, mahalo i kou kelepona ʻana. Oh, mahalo no ko ʻoukou hele ʻana ma laila a ʻōlelo aku i nā poʻe hoʻolohe i KCCN i nā lā pule a pau i ka ʻōlelo, ka leo Hawaiʻi a he mea, he mea maikaʻi nō, he mea maikaʻi nō. E ka hana nui a Puakea a hauʻoli a Tuti e. ʻAe, pololei, pololei. No laila, ʻoukou a pau, e mālama a hoʻomau kā ʻoukou hana na ke Akua pū me ʻoukou. ʻAe, ʻae. No laila, ʻae, a hui hou kākou a pau. Aloha. Eia hou kekahi ma ke kelepona, ma ka laina. He haumāna paha kēia. Aloha nō, KCCN. Aloha, ʻo Pauahi kēia. Oh, aloha e Pauahi. Uh, he haumāna ʻoe ma ke kula o Kamehameha? ʻAe. A ʻo ia, kamaʻāina paha ʻoe i kahi mea i ʻAe, hele mai kēia ahiahi? ʻAe, maopopo wau iā ʻoukou a pau. Oh. ʻAe, aloha kumu. Aloha nō. E Tatari, pehea hoʻi, no ke aha maila ʻaʻole ʻoe e walaʻau e pili ana ke Kauluohi? A, ʻae, ʻaʻole ʻoe ʻōlelo pili ana i kēlā hale o ke Kauluohi. He hale, pono e ʻōlelo koke mai, he hale maikaʻi o ke Kauluohi. Ua piʻi ka ʻula. ʻO ia ka mea maʻemaʻe loa. ʻO ia, ʻo ke Kauluohi. ʻAe. Oh, maikaʻi a haʻaheo nā haumāna ma laila. ʻAe. Maikaʻi. Lanakila i ka manawa a pau. ʻO ia, ʻo ia. A ua makemake paha ʻoe walaʻau me kekahi haumāna i ʻaneʻi? ʻAe. ʻO wai? Um, ʻo Kekoa, pehea ʻoe? ʻEa, e mai ʻoe. Aloha e Pauahi. Pehea ʻoe? Maikaʻi. Pehea ke kaʻa ʻōhua? Maikaʻi. Pehea ʻoe? Mm, maikaʻi. Ke, ua lohe wau iā ʻoe ma ka lekiō no laila. Ua mamake wau e walaʻau me iā ʻoe. No ka. Mahalo. Oh, ʻae, nele wau iā ʻoe. No ka mea, ʻaʻole wau e ʻike iā ʻoe i ke, i kekahi manawa ma ka, he aha ka huaʻōlelo no hao wale nō. No laila, aloha ʻoe. Um. Aia kekahi mau haumāna ʻē aʻe mai ma ʻaneʻi, mamake lākou e walaʻau, no ka mea mamake e lohe kā lākou leo ma ka lekiō. No laila, ʻO wai? ʻO Kalei ka. ʻO ka a ʻōlelo Hawaiʻi lākou? ʻAe. A ʻo Puakea kēia, ua hoʻi wau ke kelepona. A hiki iā lākou ke ʻōlelo mai? Okay, eia nō Kalei Kaʻilihiwa. ʻAe. Aloha. Aloha nō, ʻo wai kēia? ʻO Kalei kēia. Oh, aloha e Kalei, ʻo Puakea hoʻi kēia. ʻO wai kou mau hoa ma laila? He aha? ʻO wai kou mau hoa ma laila? Um, Tari, Tatari. Oh, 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 i neʻi, eia lā, eia ʻo ia. Aia anei kekahi haumāna ma ka ka hale o ke Kauluohi i makemake e ʻōlelo ma ka lekiō? Um, ʻae, mamake ʻo Kauai e ʻōlelo me ʻoukou. Okay, hāʻawi mai. Aloha. Aloha, ʻo wai kēia? ʻO Kauai kēia. Oh, aloha e Kauai. Aloha. A he haumāna ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe? ʻAe, he makahiki ʻelua. ʻO wai kāu kumu? Um, ʻo Kumu Honda. Ah, ʻo ia. ʻAe. A he kumu maikaʻi ʻo ia? ʻAe. Oh, maikaʻi wale. ʻAe. Aloha Tatari. Nui ka poʻe aloha iā ʻoe e Tatari. Aloha Kekoa. Aloha e Kekoa. ʻO ʻoe kekahi e Kekoa. Aloha. Nana lāua nei. He wahine kiʻi ʻoniʻoni kēia. A ʻo ia, ʻo ia. Aia anei kekahi hoa ma laila i makemake e ʻōlelo ma ka lekiō, no ka mea he mau minuke pōkole i koe. ʻAʻole maopopo iā ia, no laila, ua hele ʻo ia. Makaʻu ʻo ia. ʻO ia i ke kelepona haʻalele. ʻAe, haʻi iā ia, mai makaʻu, mai makaʻu. E, mamake mākou e mahalo iā ʻoukou ke kelepona ʻana mai. Oh, ʻae, ʻaʻole pilikia. Okay. Nui. I kekahi lā, pono ʻoukou e hele mai i ka lekiō. Oh, mamake wau e hele i laila. Oh, maikaʻi, okay. Akā, ʻaʻole hiki iaʻu. E, e ili aloha e kākau iho kona inoa. Okay, ua mahalo ke kelepona ʻana mai. Oh, ʻae. Okay, aloha. Aloha. E, aloha nō. A hui au. Hala maikani kēia ipu leo. Ua maikaʻi. ʻAe. Nui ko ʻoukou poʻe hoa. ʻŌlelo hou, ʻae ma ka hale noho haumāna, ʻōlelo Hawaiʻi lākou a pau, ka hapanui. Ka hapanui. Well, but he mau hoa paha kou i hiki ʻole ke ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAʻohe. Inā mamake ʻoukou e lilo i hoa no kēia poʻe haumāna, pono ʻoukou e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. E ala. Ua hiki aku kākou i nā kekona hope loa o ka hola nei, no laila pono paha e aloha aku i ka lehulehu a mahalo hou iā Grace Pacific, ʻeā. A, ʻo kahi mea hoʻolaha pōkole, e nā kumu, maopopo iaʻu ua loaʻa kēlā palapala mai Kuaʻana i ka minuke hope loa, aia ka palena i nehinei. No laila, mai hopohopo inā hoʻouna ʻia i ka lā ʻapōpō a Pōʻalua paha, a hiki i kāu poʻe haumāna ke komo i ka lā kūkahekahe. Mai hopohopo a nui kelepona wale iā ʻEkela Kaniʻaupiʻo. Maopopo iā ʻoukou kāna helu kelepona. E ala, pono kākou e aloha aku i ka lehulehu, ʻeā? ʻEā. Okay, kahi, lua, kolu. Aloha! ʻEā, a hui hou kākou.